Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu hari 5 1 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Penabur Malaysia RTM Sarawak mengkang nyadi media ti dipercaya enggau nabur ke berita ti amat ngagai mensia mayuh kelebih agi di Sarawak. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Art, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke kredibiliti RTM bak pengawak ngenatai ke penerang ti amat cukup besar reti ngagai mensia mayuh tajak mayuh media baru ditumbuh ke. Kalau kita lihat RTM ini adalah stesen uh, utama uh, negara uh, nasional. Jadi apabila berkenaan dengan penye, penyebaran maklumat berita ya tidak boleh uh, silap. Sebab itulah uh, dari dulu sampai sekarang kalau kita lihat RTM bila dia menyalurkan maklumat, kita tahu bahawa maklumat itu sudah ditapis di ditentukan kesahihannya, uh, kesahihan apabila uh, part berita uh, saya memang pukul 8 memang uh, malam memang RTM saja saya tidak melihat yang lain ya ya. Ia maksud kerja ketuk bab pengawal lai berjadi hari ulang tahun RTM ke-76 di RTM Kuching. Kepala Opis RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh percaya pengawal radio di Sarawak cukup berguna laban ulih dipendian sebarang alai nyengkam di menua pesisir ke ditabur ngena mayuh macam bangsa jaku ari menua tumpu. Uh, kita bukan hanya menyentuh sekumpulan uh, etnik saja tapi keseluruhan rakyat Sarawak yang pelbagai budaya ini kita dapat sentuh dan kita dapat menyampaikan maklumat-maklumat eh, maklumat-maklumat yang sahih, maklumat-maklumat yang perlu masyarakat tahu. Kadang-kadang uh, tugas kita sebagai penyiar, penyampai untuk menyampaikan dan meng, uh, menyatakan hasrat dan dasar-dasar kerajaan yang telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarah berita udah tinutup nabur ke program 76 jam ngau endak ngetu bak konti Sarawak FM RTM Kuching sehari itu tadi. Hari ulang tahun RTM ke-76 disambut ngau rami di Sarawak ke alai keluarga RTM, keluarga Malaysia datai ngena pakaian asal di Sarawak. Kena ngemujur, rambai jakunya 76 ikut orang RTM ngena pakaian asal pupur rabat bangsa di menua tu kelimpari ngatur pengawak berjual ari orang RTM Sarawak serta muka 76 bangsal alai berjual. Maya bengkah program buka diatur nyengkau mengenatai ke surat kerjasama UPS APM ti numbuh ke raban tindak balas kecemasan tau ke sidat RTM ngau berjadi set baru program Kupa Kupi. Berbangunnya lebih 40 ikut orang RTM Sarawak ternyadi Raban Sukarelawan Tindak Balas Kecemasan Pertahanan Awam, SIDET, Nyak Siti Pemun Gempung Kerjasama Keberguna Benar antara RTM ngau APM dikenal tentu ke berita bencana ulih ditabur ke ngau jampat serta aman. Siku Ari Sidet RTM Sarawak Nafais Nazril kemega editor berita TV RTM Sarawak madah ke kerjasama tu cukup manah dikenang angkat ke serta nyikap bala pengarah berita di lokasi kelebih lagi lebuh ngenatai keriput pasal bencana. Tegalnya berserimai ngau ari ulang tahun RTM ke-76 sehari tu, kaul antara RTM Sarawak ngau APM ditanggam ngambil seruran sedia mantu meri penerang tumu pasal ngatur bencana ngau penusah ngenyit. Tuli dijapai lebuh sidak APM ngagak demonstrasi cara nyelamat ke alai tiga ikut raban APM ngena cara normal rescue repelling ngau spider repelling bak peninggi bangunan 9 tingkat. Manggai 76 tahun, Upis Penabur Malaysia RTM tetap dipilih rakyat Malaysia ngau megak Sarawak. Ngenang bak sepemanya timponya, mayuh udah ubah ti diasai ke RTM dikenal tentu ke rakyat terus nabur ke program ti relevan serta narit ati nyengkau mengenatai ke berita ti amat. Jadi ngenang ngau siliak pasal pengerami hari ulang tahun RTM ke-76, aram kita sama mendak report tu. Manggai 76 tahun, RTM Sarawak mega anda tinggal ari arus pemansang kelebih lagi berkenak ke teknologi moden bab pengawak nabur ke berita radio ngau mega ngatur program ari lokasi. Ngambil sama mansang ngau media arus perdana serta media baru kebukai, RTM Sarawak TBC 6 stesen terus ngerembai nitiah ke arus pemansang kemayari. Kelimpah ari naburka berita ba channel berita TV baka Berita Pagi Sarawak, Berita Wilayah Ari Sarawak enggau Berita Ari Menua Tumpu iya nya i-Iban, RTM Sarawak mega naburka program baka Kupa Kupi, Stede enggau Sini Kita Tu, Seleksi Pagi sereta Cherita Pagi Sarawak ba Selamat Pagi Malaysia ti mega ulih dipeda ba RTM Click sereta live ba media sosial RTM. Taja pia naburka program ke chukup manah ngagai mensia mayuh endang ukai pekara ti mudah kelebih agi pasal berita ti ditabur nya patut berita ke amat sereta betul. Orang RTM mega napi penanggul lebuh ngatur program ba luar sereta logistik ketegal gaya kandang menua di Sarawak. RTM kita harus sahut segala cabaran, segala bentuk teknologi baru yang masuk harus kita kena cepat lah. RTM kena cepat, kena lebih pantas dan mengikut trend. Kalau RTM tidak mampu mengikut trend dan keperluan-keperluan itu tidak dapat dilaksanakan secepat mungkin, maka kita akan ketinggalan. Dan apa yang berlaku sekarang ini, kita cuba mengejar. Enti suba kena ngulihka berita pemadu baru sereta ditaburka terus ari orang RTM kelebih agi ari bilik berita sigi napi penanggul laban enda ulih enda ngena chara nganyung visual enggau chara manual ari tiap stesen bagi menua nyengkaum ngena kisit ke udah dirikod ti dikirum ngena bas ngagai RTM Kuching tu ngambi masa sehari tauka lebih ari nya. Taja pia setipak enggau gaya pemansang pengawa nya nyau mudah agi laban visual ulih anjung kurang ari sejam inya ngena Google Drive tauka ngena online. Dari semalam function and then hari ini baru dapat disiarkan. So sekarang ni macam yang masa PRU Dun tu kita orang gunakan Mojo, kita dapat apa compresskan, I mean penggunaan aplikasi yang memudahkan kerja kita orang. Kelimpah nya drone mega dikenang ngerekod program ti manah agi ngena chara visual. Ukai semina ari bilik berita, Seksyen Radio RTM Sarawak mega berubah ke alai bala DJ ti duty ba konti ulih berandau enggau bala peninga ti ditaburka terus ba media sosial. Sesuai dengan perkembangan teknologi, kita perlu bergerak seiring dengan teknologi terkini lah supaya kita terus relevan. Jadi kita wujudkan supaya menggunakan platform media sosial, kita dapat tampilkan DJ-DJ, setiap DJ-DJ yang bertugas mengikut jadual secara bervisual di Facebook. Zaman ini sudah orang kata maju ke hadapan. Jadi bila dah maju ke hadapan ni semua orang tahu cara di sebalik tabir kita bersiaran dalam konti, cara penyampai-penyampai berinteraksi dan juga bekerja. Dan kalau kita lihat sekarang ni dah ada Mojo. Ini dah adalah antara platform dan juga cara kita untuk mengketengahkan dan juga meluaskan lagi RTM ini. Lalu transformasi logistik mega udah ngemudahka orang RTM ngenatai ke berita-berita pemadu baru serta ulih bersemekih ngau stesen TV kebukai. Saya Nasrul Hakim Muhammad Noh, Pengarah Penyiaran Sarawak, mewakili seluruh warga kerja Jabatan Penyiaran Sarawak mengucapkan selamat Hari RTM kepada seluruh warga kerja RTM di seluruh Malaysia. Selamat menyambut Hari RTM ke-76. Semoga umur kita semakin meningkat dan kematangan kita semakin matang. Maju RTM, maju semua. Pastikan yang sahih di RTM. RTM untuk semua. Upis Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Barang Pemakai Mafi dekat cakah agi merangsang kompeni luar ngau masuk industri padi ngau beras menua Malaysia. Upis Menteri mega dekat ngemerat ke program Smart Bumai Besai Smart SBB ti dipejalai ke kompeni ke Bekaul. Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Barang Pemakai Datuk Seri Ronald Kiandee madah ke tu berguna benar kena merangsang industri tu ngena pokok belanja ngau ngangkat ke pengelandik nanam ngau ngeluar ke hasil. Dato Sri Ronald madahka program Smart SBB iya nya sebagi ari tunga kuing industri padi enggau beras menua Malaysia ke baru ke alai 19 bengkah kompeni peneraju udah ngemeran chara nya kenyau iya ditumbuh ba pun taun 2021. Iya ngarapka chara nya ulih ngangkatka pemanah pemansut asil sereta mantu nyapai taga 80% tikas sara diri SSL beras menua Malaysia lebuh datai ba taun 2030 nya nila. Ngena SSL diatu ba ikas 63% Malaysia agi bepanggai ba beras import ari menua pengeluar baka Vietnam, Thailand, Cambodia, Pakistan enggau India dikena nangkup peminta rayat di menua tu. Dan pelibatan pihak swasta ini menjadikan pengurusan ladang sawah padi di negara kita dibuat secara large scale ataupun berskala besar dan tidak lagi walaupun dalam keadaan kepunyaan tanah milik tanah secara kecil tetapi diurus secara berskala besar. Itu merupakan pendekatan yang dibuat melalui program Smart SBB yang diolahkan oleh kerajaan. Nangka kediatu Malaysia bisi umai padi kira 300,000 ikar enggau pukul rata ngeluarka padi iya nya 3.5 tan metrik seikar. Ngena chara baru nya penyampau pemansut asil padi diadang ulih ditambah nyentuk ke 7 ke 8 tan metrik seikar. Tegalnya Mafi deka majak nyediaka agih belanja dikena ngangkat sereta nangkup peminta infrastruktur dandang umai ke endang bisi di serata Malaysia. Dato Sri Ronald mansutka jaku tu ba pengawa alai betukar dokumen Memorandum Kolaborasi ke bagi operasi kilang benih padi sah SPPC Stumbin antara Mafi enggau Padi Beras Nasional Berhad Bernas di Sri Aman. SPPC Stumbin iya nya projek ke dibayar perintah besai ke alai ngena kolaborasi nya Mafi enggau Bernas dikarap ulih nentuka operasi kilang ulih sereta majak mansang. Langgur ke timpuh panjai SPPC Stumbin ti bepalan ba umai padi Batang Lupar dilanggur deka diangkat nyadi palan alai meli enggau kilang padi komersial. Dulu agi hari tu Datuk Seri Ronald enggau raban iya nemuai ngabas umai padi mat SBB Tanjung Bijat ti dipejalaika kompeni peneraju Advansia Sendirian Berhad. Bala graduate Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak ulih mai ubah enggau empas ti manah ngagai raban bansa ti diau tauka gawa begulai enggau sida. Premier Sarawak ke mega Pro-Chancellor Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, kebuah alai piak laban peneleba enggau penau ti diulih lebuh nampung pelajar ba universiti nya udah mantu bala graduate nyadi pengereja pengawa ti landik ba semua pekara tauka ulih nyediaka pengawa puang ti belalauka teknologi, inovasi enggau pengawa dagang. Graduate Swinburne mega disikap enggau pengelandik pemansik ti ulih ngubah industri numbuhka pengidup enggau raban bansa kelimpah ari pengelandik ba pengawa dagang ti inovatif enggau besemekih ba dunya dagang sereta batang pengawa. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mansutka jaku tu ba bup Cenderati beserimbai enggau pengawa graduasi Universiti Teknologi Swinburne, Kampus Sarawak di Kuching. 53 iku graduate nerima anugerah ba pengerami tu nyengkaum 5 iku bulih PhD ba program kejuruteraan enggau sains ti diserahka Premier Sarawak. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Selamat ngintu ari RTM ke 76 ngagai semua pengereja pengawa RTM. RTM terus unggul. Jadi enggau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.